Rikch'ari hermanoy k'anqa qaparishanqa. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, tardeña kanqa, apuratis mercadota taxi waqyakusaq, taxipi corremos uj rato kutimusaq ratito. Buen día, mastrito. Taxita waqyakurqani, qantachu kachamusurqa? Mercadoman rantikuq rinay kashan. Ah, buenos días, señora. Ari noqata kachamuwan. Wasarimuy, wasarimuy, maymantaq apasqayki? Apurata rirqunay kashan rantikuq. Mercadoman pusarway, ah. Ay, señora, kunan mercadomanchu qan rishan, rantirqukusha rishanqa ari. Kay, apurata yarqusunchik kunanqa. Ari rantikuq rirqushani, mastrito. P'unchay arpashani chanta waqyakamurqayki, ah. Bueno, kay señora chayarqamunchikña kunanqa kay mercadopiña kanchik hurayk'ullawaqña ari. Ay, ya, mastrito, kunan chamuniña, entonces rantirakamusaq kay pasajeta pagapusqayki, ah. Kunan risaq hurayk'usaq mercadoman risaq papa papata primero rantikamusaq chaymanta hamusaq kay lados puriyachasaq rantirakuytawan ripusaq chanta. Ay, gracias Dios tatay, kay pasajero wasarimusqanmanta ganarqukuniña, ya hasta t'ant'aypaq kunan kanña, kusisqa kashani. A ver, a ver, kunan autoyta sumaqta qhawakiparis, a ver, ichapis ch'ichi kashanman. Llimphucharqusaq waj pasajero wasarimunanpaq. Ay, kay imataqri kunanri. Ah, kay pasajeroypatacha pero qolqe bolsanta t'akarpakusqaqa, kunan risaq mask'amunay tiyan, taripachimunay tiyan kay qolqeta. Señora, tapurikusqayki, manachu rikuwaq karqa kayta uj señora pasaqta? Uj bolsay sarisqa, yuraq sombreroyuq señora karqa, pasajeroy karqa. Mana, mana rikunichu. Ay, caballero, manachu rikuwaq karqa uj señorata kayta pasaqta? Mana, mana rikunichu. Ay, kunan mayta mask'amusaqri. Ay, ya, uyarisharqaniña parlaq. Papa kanchaman risaq nisharqa. Papa rantiq chayaykunqa, yay, kayta qhatiykus, a ver, kay ñanta riykus. A ver, a ver, haqaypi hina kashan, a ver, kay bocinayta tocaris, a ver. Paypuni hina, sí, haqayqa, haqay, paypuni kan, haqay tariparqamusaq. Imatataq ninki, caballerori? Paganiña, pero pasajetaqa. Señora, señora. Imata ninki, caballero? Pagapuykiña pasajetapis. Mask'ashayki, señora. Qolqe bolsaykita qonqarpasqanki kay asientoman. Noqa limpiaq hina yaykurqani llimphuchanaypaq asientota, chaypi tarini qolqe bolsaykita. Chaypaq mask'arqayki, señora. Kayqa kay qolqe bolsaykita hap'ikapuy, señora. Ay, caballero, nipuni waturikusqanichu. Pasaje paganaypaq qolqorqan chaypicha t'akarpakurqa. Gracias. Kay kay hap'ikapuy, señora. Mana ni maskitata urqhunichu, pachitan kakusqan uqhariytawan chiqitanta apampuyki, señora. Ay, gracias, caballero. Waliqtapuni kutichipanki. Wajkunaqa mana kutichipankumanñachu karqari. Ay, noqaqa Diospaq wawan kani, imaynatataq noqa runaq qolqenta t'uqpiymari, nipuni ni qhawaykullanipischu. Ari, mana waliqchu kanman Diospaq wawan kashaspa chay hinata t'uqpinay waj qolqesta runaq imasninta munapayayqa. Ah, qan evangelistachu kanki? Chaytachu yachachisunku iglesiapiqa pastores kusaqa. Ari, kayta yachakuyku Tata Diospaq qelqanpiqa. Kay hinata nishan kay Proverbios libropi 19 t'aqapi 22 chiqllayninpi. Runamantaqa k'acha kananta munana kashan, aswan allinmi wajcha kanaqa llullamanta kanantaqa. Ay, chay hina k'achituta yachachisqasunkichikqa, nuqapis riymanchari yachakuqqa. Wakin mana kutichikapunchu ari. Ay caballero, chay hina confianza kashankiqa. Entonces rantirqakamusaq ashkha apanay kashan. Apapullawankitaq ari. Pasajeta pagakullasqayki. Bay, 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 señora, rirquy, rirquy, rantirqakami kaymanta suyasqayki noqaqa. Munasqa hermana, munasqa hermano, chiqan runa kaywan, k'acha runa kaywan, sumaq yunta hina khuska yanapawanchej, Diosta kusichinanchejpaj. Diospi confiaspa, tukuy kawsayniypi qatisaq kusiwan, Diospa tanchejta. Diospi confiaspa, tukuy kawsayniypi qatisaq kusiwan, Dios tatanchejta. Qatisaq Diosniyta, paylla pusawanqa, qatisaq kusiwan, Dios tatanchejta. Qatisaq Diosniyta, paylla pusawanqa, qatisaq kusiwan, Dios tatanchejta. Si astawan uyariyta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nejta, Instagram nejta y YouTube nejta kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchej enteronchejta. Kusiwan, Dios tatanchejta.